Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑмӗ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Хваттерсене е урама хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Шупашкара ҫуртсен пахалӑхне тӗрӗслекен волонтерсем килсе ҫитнӗ. Кашнинех ӑнланмалла паллӑ тӳресем мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗн логотипне суйланӑ. Ҫемье ӑшшине упранипе пӗрлех наукӑра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче хӗрарӑм ӑсчахсен пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Ача-пӑча театрӗсенчен Астӑвӑм темӑпа ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Республикӑра йӑлана кӗнӗ Авансцена фестивале заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Сахал тупӑшлисен тӗлӗшпе йышӑну тумалли вӑхӑт икӗ хут кӗскелет 20 кунран 10 куна ҫити. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ушкӑнра пулнине ҫирӗплетекен документа нумай ӗҫ тӑвакан центр урлӑ илме пулать. Улшӑнусене Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. Ҫемьене сахал тупӑшлисен йышне кӗртнӗ чухне вӗсен пурлӑхне те шута илмелле. Ӑна шутланӑ чухне виҫи ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасемшӗн пособи тӳлеме йышӑннӑ чухнехи йӗркесемех пулӗҫ. Ҫынсен документсем пуҫтармалла мар, кирлӗ информацие специалистсем хӑйсемех ытти ведомствӑсенчен ыйтса илӗҫ. Ҫавӑн пекех депутатсем сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ патшалӑх программин виҫине сӳтсе яврӗҫ. Ҫапла пӗлтӗр унӑн калӑпӑшӗ ӳснӗ, укҫа-тенкӗне республикӑна Федераци бюджетӗнчен тата Чӑваш Енӗн резерв фондӗнчен коронавирус инфекцине хирӗҫ кӗрешме тата пурлӑх никӗсне ҫирӗплетме уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле вара 2019-мӗш 35-мӗш ҫулсенче патшалӑх программине пурнӑҫлама 500 миллиард тенке яхӑн хывма палӑртнӑ. Пысӑк улшӑнусем пулса иртнӗ хыҫҫӑн Шупашкарта Василий Чапаев музейӗ уҫӑлчӗ. Шӑп-тӑлӑп дивизи командирӗ ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнӗ кун. Ҫӗнелнӗ экспозиципе чи малтан паллашакансен йышӗнче регион ертӳҫи Олег Николаев пулчӗ. Ирхине музейра Чӑваш Ене Раҫҫейри тата чикӗ лешӗнчи хуласемпе пӗрлештерекен телекӗпер ирттерчӗҫ. Казахстан, Донецк Республики, Иваново облаҫӗнчи Фурманов хули. Ҫаксем пурте Чапаев биографине кӗрсе юлнӑ вырӑнсем. Ҫӗнӗ экспозицине вӗсем онлайн меслетпе курчӗҫ, музейра кӑсӑкли чӑннипех те нумаййине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнелнӗ музея уҫма хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малтанах мухтавлӑ ентешӗмӗр палӑкӗ умне чечек ҫыххи хучӗ. Тулашӗнчен пӑхсан ку ҫурта нимӗнле улшӑну та пырса тивмен пек туйӑнать. Шалта та 1974 ҫулта уҫнӑранпа тӗкӗнмен хаклӑ та пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем пур. Тӗрлӗ тӗслӗ кӗленчерен тунӑ витража Итали ӑстисен технологийӗпе пуҫтарнӑ. Ҫӗнӗлӗхсенчен куракан куҫӗ тӗлне чи малтанах диорама тухса тӑрать. Чапаев пурӑннӑ, ҫӳренӗ, несӗлӗсем ӗҫленӗ вырӑнсене ҫутӑпа палӑртнӑ унта. Ҫак пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче вӑл мӗнле хутшӑнни ҫинчен те каласа паратпӑр. Граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче мӗнле дивизисем тунӑ. Ҫак дивизисем хальхи вӑхӑтра мӗнле аталанса пирӗн аслӑ ҫӗршыв вӑрҫи вӑхӑтӗнче мӗнле вӗсем ҫапӑҫни ҫинчен те каласа пама пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир пӗлетпӗр, пирӗн Чӑваш Республикинчен ҫак дивизисене ятарласа пирӗн республикӑран ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама илсе кайнӑ ҫамрӑксем пур. Вӗсем ҫинчен те каласа парӑпӑр. Хӑш-пӗрин вӗсен ҫак арминче тунӑ альбомӗсем те пӑхма пулать. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех Андриян Николаев летчик космонавтӑн асӑну комплексне ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр ҫак тӗллевпе учреждение 9 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Олег Николаев патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ку объекта ятарлӑ программӑна кӗртме хушнӑ. Проект хакӗ 350 миллион тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паллаштарнӑ пӗлтерӗшлӗ документра культура тытӑмне чӑнах та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ӑна пултарулӑх ҫыннисем мӗнле хаклани пирки пирӗн сюжетра. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче 2020-21 ҫулсенче культура тытӑмне ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫулта ку енӗпе хыснара сахал мар укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет, терӗ вӑл. Чи малтанах культура наци проекчӗпе пурнӑҫлакан объектсене тимлӗх уйӑрмалла. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне реконструкцилемелле. Ҫавӑн пекех Шуршӑлти космонавтика музейне ҫӗнетмелле. Унта тӑватӑ хутлӑ хушма ҫурт ҫӗклесе лартас тӗллевлӗ. Планпа унти экспозици залӗсем, кафе, конференци залӗ йӗркелемелле. Музей малашне тата та ытларах ҫынна илӗртме тивӗҫ. Республикӑра ҫавӑн пекех ялсенче культура ҫурчӗсем тӑвассипе тата киввисене юсассипе малалла ӗҫлӗҫ. Ҫакӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме, артистсене чӗнме май парӗ. Пире, Чӑваш академи драма театр ӗҫченӗсене, питӗ савӑнтарать. Эпир тӗрлӗ районсене, тӗрлӗ ялсене ытларах ҫӳреме пултаратпӑр. Артистсем валли те ҫӗнӗ культура ҫурчӗсенче ӗҫлеме условисем те лайӑхран та лайӑхрах пулса пыни питӗ аван тесе шутлатпӑр. Олег Николаев халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварасси, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварасси пирки те каларӗ. Нумай нациллӗ Чӑваш Еншӗн ку ыйту уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ шухӑшсене республикӑри тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хавхаланса йышӑннӑ. Культура тени мӗн вӑл? Эпир паянхи кун пурри. Пирӗн культура вӑл эпир камне пӗлтерет. Ман шухӑшпа ҫапла. Вара унтан малалла ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ӑрӑва, ачасене пӗлӳ парса тӗрӗс вӗрентсе ӳстересси ҫине куҫрӗ. Ку вара вӑл ман шухӑшпа эпир пулатпӑр тенине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен ачасем, ҫамрӑксем вӑл пирӗн пуласлӑх. Тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсем хатӗрлеме республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсене малашне те грантсем уйӑрса тӗрев парӗҫ. Ҫак майпа пӗлтӗр республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ темӑна анлӑ ҫутатнӑ. Спектакльсем, концерт программисем лартнӑ. Чи пахи кӑҫалтан грантсен калӑпӑшне ӳстернӗ. Малтан 3 грант пулнӑ пулсассӑн халӗ ӳстернӗ, 6 гранта таран ҫитернӗ. Кашни грантпа укҫа-тенкӗ енчен те ытларах уйӑрса парасси пирки каланӑ. Ҫавӑнпа та пире ку савӑнтарать. Тӗрлӗ постановкӑсене, спектакльсене илемлӗхӗнчен ҫӳллӗ шайлӑ спектакльсем кӑларма пулӑшать. Ҫак улшӑнусен тӗп тӗллевӗ вара театрсемпе музейсене ытларах ҫамрӑка явӑҫтарасси. Ку енӗпе Чӑваш Енре Пушкин картти программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫак уйӑхран асӑннӑ программӑпа хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ фильмсене те пӑхма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Леонид Петров, Дмитрий Макаров. Ҫуртсеннисем ӑшӑ тытаҫҫӗ, хӑш-пӗр пӳртре мӗншӗн хӗлле сивӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене тӗпчесе волонтерсен ятарлӑ ушкӑнӗ ҫӗршыв тӑрӑх ҫӳрет. Планра 15 хула, хальхинче черет Шупашкара ҫитнӗ. Анна Кудряшова Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Шупашкар илемӗпе паллашнӑ май кунти ҫуртсем хӗлле мӗнле ӑшӑ тытнине тӗпчет вӑл. Хӗрӗн аллинче ятарлӑ хатӗр, телефон евӗр курӑнакан тепловизор. Ӑшӑ япалана вӑл экран ҫинче сарӑ е хӗрлӗ тӗспе кӑтартать, сиввине шурӑ е кӑвак. Мир проспектӗнчи 66-мӗш ҫурт, сӑмахран, ӑшша аван тытать. Чӳрече тӗлӗсенче кӑна сывлӑш выляни палӑрать. Ку нимех те мар. Ҫапах та хавшак ҫуртсем те час-час тӗл пулнине калать Анна. Уйрӑмах панельлӗ ҫуртсемпе кивелсе кайнӑ кирпӗч пӳртсем ӑшӑ тытма ҫитет. План тӑрӑх Шупашкарта вӑл 10 объект тӗрӗслемелле. Кашнинех сӑн ӳкерттерсе ятарлӑ базӑна кӗртмелле. Ҫак ҫуртсемпе тӗрлӗ социаллӑ тытӑмри «Индекс тепла» ятлӑ страницӑра паллашма пулать. Ку кӑтартусемпе ӑшӑ тытӑмне тӗпчекен экспертсен ассоциацийӗ ӗҫлет. Вӑл Питӗр хулинче вырнаҫнӑ. Специалистсене ятарласа заявка ҫырма та юрать. Тӗрӗслевӗн тӗп тӗллевӗ – халӑха энерги перекетлеме вӗрентесси. Ҫакӑ хваттершӗн тӳлемелли укҫа-тенкӗпе пӗрлех экологине упрама пулӑшать. Ҫавна май ятарлӑ тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене усӑ курса халӗ нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен пӳртне тӳлевсӗрех юсаттарма пултараҫҫӗ. Ку ыйтупа тӗплӗ юсав фондне каймалла. Ҫынсен пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пулӑшакан наци программи чылай хулара ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтра тӗплӗ юсавшӑн тавӑрса паракан компенсацие мӗнле майпа илме пулать, ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ятарлӑ ҫӑмӑллӑхпа паян 70 тата 80 ҫултан иртнисем усӑ кураҫҫӗ. Пулӑшӑва пурӑнмалли лаптӑк калӑпӑшне тата регионта ҫирӗплетнӗ тӳлев виҫине кура параҫҫӗ. 70 ҫултан иртнисене капиталлӑ юсавшӑн тӳленӗ укҫан ҫуррине 80 урлӑ каҫнисене 100 проценчӗпех тавӑрса параҫҫӗ. Ҫавах та ку ҫӑмӑллӑхпа аслӑ ӳсӗмрисем пурте усӑ кураймаҫҫӗ. Ҫемьере ҫамрӑкрах ҫынсем пур пулсан асӑннӑ компенсацие памаҫҫӗ. Льготӑпа усӑ курас тесен пулӑшӑва тивӗҫме пултаракансен социаллӑ хӳтлӗх пайне заявленипе пымалла, пӗрле паспорт пулмалла. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре тӗплӗ юсавшӑн тӳленӗ укҫана 10 000 ҫынна тавӑрса панӑ. Компенсаци виҫи 14 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫал ку тӗллевпе республика хыснинче 15 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ку саккуна кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Халиччен парӑм пуррисем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайман пулсан ӳлӗмрен тавлашуллӑ самантсене суд татса парӗ. Ҫемье ӑшшине упранипе пӗрлех вӗсем наукӑра та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ӑслӑлӑхри хӗрарӑмсен пӗлтерӗшне Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Раҫҫей наука кунне халалларӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсем наукӑра мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ? Этемлӗхӗн черчен пайне паян ӑслӑлӑхра аталанма чӑрмавсем пур-и? Ҫамрӑк специалистсене тӗпчев ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тума мӗнпе пулӑшмалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗҫ пуҫтарӑннисем. Тӗлпулӑва йӗркелекенсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ. Паян аслӑ шкулти вӗрентекенсенчен 60 проценчӗ хӗрарӑмсем. Вӑл йышран ытларахӑшӗ медицина, педагогика, филологи тата биологи енӗпе ӑсчахсем. Пӗтӗмпе университетра 38 наука докторӗ тата 249 наука кандидачӗ. 22 ҫул ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен Украинӑра манӑн упӑшка служить тунӑ, эпир Украинӑра пурӑннӑ. Симферопольтен 1997 ҫулта куҫса килтӗмӗр Шупашкара. Шупашкарта 25 ҫул пурӑнатпӑр. Питӗ килӗшет. Только преподаватель пуласшӑн пулнӑ. А преподаватель университетра ӗҫлеме яланах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗте тултартӑм. Историпе географи факультечӗн доценчӗ Марина Вишневская 1993 ҫултанпа студентсене пӗлӳ парать. Наукӑра пӗрремӗш утӑмсем тума ӑна вӗрентекенӗ пулӑшнӑ. Наука ӗҫне аталанса каясси пирки хам ҫамрӑкла чухне пачах та шутлаймарӑм. Университетра вӗреннӗ вӑхӑтра научный руководитель Емельян Иванович Арчиков идейине аталантарса пырса вот тӗпчев наукисем патне ҫитейрӗм. Хӑвӑр та ҫак енӗпе кармалла. Ҫапла пыратпӑр малалла. Топонимика енӗпеле географи, истори, языкознани, чӑваш сӑмахлӑхӗ, мӗншӗн Шупашкар, мӗншӗн Чебоксары, ҫавӑн ыйтӑвӗсене студентсемпе малалла та учитель ертсе пынӑ хыҫҫӑн ҫавна аталантарса пыма ирӗк пулса пырать манӑн. Аталанса пыма хӗрарӑма наука енӗпеле йывӑрах тесе калас килмест. Арҫын ачам йывӑр пуль хӗрарӑма та. Идея пулсассӑн, вӑхӑтне майлаштарса пырсассӑн, ҫемьере пулӑшса тӑракан пулсассӑн хӗрарӑма ӗҫлеме питех те йывӑрах тесе калас килмест. Идейӑсем ыйтӑранах. Уяв ячӗпе пуҫтарӑннисене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров саламларӗ. Унӑн сӑмахӗпе Раҫҫейре хӗрарӑм ученӑйсен шучӗ ытти ҫӗршывсенчен самай ытларах. ЮНЕСКО кӑтартӑвӗпе вара мӗнпур ӑсчахӑн 3 проценчӗ кӑна хӗрарӑм. Апла пулин те этемлӗхӗн черчен пайне ҫитӗнӳсем тума, хӑйсене аталантарма, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме майсем анлӑ. Ҫак ӗҫ вара ача садӗнченех шкул саккинчен пуҫланать, вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Йӗркелӳҫӗсем малашне те ҫакӑн пек тӗлпулусене ирттерес, ытти вӗренӳ учрежденисене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Сӑмах май, нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче наукӑри хӗрарӑмсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин. Чӑваш Енре Республика кунне уявланӑ май ирттермелли ӗҫ-пуҫ планне ҫирӗплетнӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев указӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп лапамсем Шупашкарта тата Куславкка районӗнче пулӗҫ. Уяв программи яланхилле пуян та кӑсӑклӑ. Республика кунне паллӑ тунӑ май Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче 30 ытла ӗҫ-пуҫ иртмелле. Вӑл шутра ҫулсерен пулакан экономика форумӗ, ҫамрӑксен хулин фестивалӗ, регионсем хушшинчи наци тӗпелӗн Тарават Чӑваш Ен фестиваль, фейерверксен Асамат уявӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе тӗрлӗ тӑрӑхри ентешсем Акатуй вӑйӑ картине тӑрӗҫ, хӗрӳ ӑмӑртусенче вӑй виҫӗҫ. Программӑра 2022 ҫул Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнине тӗпе хурӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем уҫӑлӗҫ. Олег Николаев йӗркелӳ комитетне мӗн палӑртса хунине тӗплӗн тишкерсе тухма хушрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тата педагогика ветеранӗ Севастьян Архипов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа тӗп хулари Ҫар мухтавӗн музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Пухӑннисем малтанах ветеран портречӗ умне чечексем хучӗҫ. Тухса калаҫакансем Севастьян Архипова аса илсе нумай ӑшӑ сӑмах каларӗҫ. Севастьян Михайлович 1921 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Тури Вылӑра нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Етӗрнери педагогика училищинче пӗлӳ илнӗ. Унтан Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫулталӑкран 1939 ҫулта ӑна салтака илсе каяҫҫӗ. Кӗҫех вара Аслӑ вӑрҫӑ пуҫланать. Севастьян Архипов Курск пеккинчи хаяр ҫапӑҫусенче пулнӑ, Украинӑна ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Тӑшмана хӑваласа Европӑна ҫитнӗ, виҫӗ хутчен аманнӑ. Ветеран салтакран 1947 ҫулта кӑна таврӑннӑ. Тӳрех вӗрентекен ӗҫне кӳленнӗ. Аслӑ пӗлӳ илсен ӑна Юманай шкулне ертсе пыма шанаҫҫӗ. Директорта вӑл 20 ҫул вӑй хунӑ. Шкултан килетчӗ те эпӗр аттене Элексабет ача пахчисем пулман, эпир килте кӗтсе илетпӗр атте-анне, иккӗш те вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Килет атте, вӑл вӑйлӑ арҫын, эпир утланса ларатпӑр пӗчӗкскерсем, ун тавра ҫаврӑнатпӑр, пӗтӗрӗнетпӗр, хул хушши айне кӗрсе ларма тӑрӑшатпӑр, а вӑл хӑй аллипе тытать пире, эпир ун патне чӗпӗсем пек, кайӑк чӗпписем пек тӗршӗнетпӗр. Унӑн вӑй-хӑватне илеттӗмӗрччӗ ун чухне хам сиссе шалтан. Питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ, тӑнлӑ ҫын пулнӑ. Севастьян Архипов тӑрӑшнипех Юманайри вӑтам шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне хута янӑ. Халӗ вӑл ветеран ячӗпе хисепленсе тӑрать. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра чи йывӑр самантсем пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра шутласа пыр-ха, чиркӳрен пӑсса тунӑ шкул кӑна пулнӑ. Кайран ӗнтӗ юнашар пӗр хутлӑ шкул туса лартнӑ, ӑна эпир ачасем калаттӑмӑрччӗ ҫӗнӗ шкул тесе. Леш ӗнтӗ икӗ хутлӑ шкулӗ вӑл кивӗ шкул пулнӑ ӗнтӗ пирӗншӗн. Ҫав икӗ шкула хутса, ӑшӑтса тӑмалла пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра газ пулман. Вуттине кайса ӗҫлемелле пулнӑ. Вуттине илсе килмелле, татмалла, ҫурмалла. Ачасем шкула пыриччен хутса ӑшӑтса лартмалла. Ҫав ӗҫе пӗр-пӗччен директор туса пынӑ вӑл вӑхӑтра. Севастьян Михайлович пӗтӗм пурнӑҫне ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парассине халалланӑ, обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Вӑл паянхи ӑрушӑн та ырӑ тӗслӗх. Паян учитель пулнӑ май салтак образӗ пирӗн Севастьян Архипов салтак образ. Ун тӗслӗхӗпе эпир ачасене вӗрентме, студентсене вӗрентме, хам юлташсене каласа пама пултаратӑп. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑрҫӑ умӗн ҫуралнисем вӗсем пӗри те пӗлмен те, мӗн вӑл вӑрҫӑ. Педагог-фронтовик Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш тата иккӗмӗш степеньлӗ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене 10 ытла медале тивӗҫнӗ. Вӗсемпе тата ветеранӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне сӑнлакан тӗрлӗ документпа куравра паллашма пулчӗ. Интереслӗ япала ӗнтӗ вӑл, кӑткӑс япала. Вӑл хӑй вӑрҫӑра комендант Польша хулинче, Рожков хулинче пулнӑ чухнехи блокнот илсе килнӗ. Эпир ӑна мӗн ачаран ҫавӑн пек пӑхса ӳснӗ-ха ӗнтӗ. Унта нимӗҫ чӗлхипе ҫырнӑ. Вӑл блокнота кӑларнӑ 1945 ҫулта. Унӑн пахалӑхӗ те уйрӑлса тӑрать. Паянхи кун та вӑл мӗн чухлӗ иртсе кайнӑ вӗт-ха вӑл вӑхӑт. Ҫавӑн пекех вӑл ватӑлмасть тесен те юрать. Питӗ паха материалӗ хӑйӗн ҫак хучӗ ӗнтӗ. Севастьян Архипов хӑйӗн хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварнӑ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне ентешӗсем те, вӗренекенӗсем те яланах асра тытӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗн логотипне ҫирӗплетнӗ. Унта ҫӗнтерӳҫӗ-автор камсене сӑнланӑ, кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Выгодные покупки в магазинах «Дикий лось». Колбаса вареная докторская – 135 рублей. Салями «Парма» – 160 рублей. Свинина тушеная «ГОСТ» – 125 рублей. Приглашаем за покупками. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, а затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки. Высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Выбери свой обогреватель «Теплэко». Приобрести его можно в городе Чебоксары, улица Гузовского, 14. Телефон +7 83 52 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет антейсервис.ру. Доставка по всей России. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗн чи лайӑх логотипӗпе брендбук ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Тӳресем тӗп хулара пурӑнакан Дмитрий Сыров ӗҫне суйласа илнӗ. Конкурса пурӗ 19 автортан 24 ӗҫ килнӗ. Тӳресем уйрӑмах Дмитрий Сыров ӳкерчӗкне пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл ҫулталӑкӑн шухӑшне туллин уҫса панине палӑртрӗҫ вӗсем. Логотипа пӑхсан тӳрех паллӑ ҫынсем аса килеҫҫӗ: Константин Иванов, Надежда Павлова, Василий Чапаев, Андриян Николаев, ҫавӑн пекех чӑваш эрешӗ те пур. Дмитрий Сыров 15 ҫул полиграфи дизайнӗпе реклама тытӑмӗнче тӑрӑшать. Вӑл Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ. 2014 ҫулта тӗп хула администрацийӗ ирттернӗ Шупашкар сывӑ хула эмблемине хатӗрлесе ҫӗнтернӗ. Черетлӗ ҫитӗнӳшӗн Дмитрий 200 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсен кунне ирттерме брендбук тата логотип суйласа илтӗмӗр. Пӗрле шутланӑ хыҫҫӑн, пур ӗҫсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн Дмитрий Сыровӑн ӗҫне конкурс членӗсем пахаларӗҫ. Ҫавна пула эпир логотип тата брендбук уйӑрса илнӗ. Паянтан пуҫласа ҫак брендбукпа ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ҫамрӑксен хаҫачӗ иккӗмӗш хут хӑйӗн вулаканӗсем хушшинче поэзи баттлӗ ирттерчӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал ӑмӑрту сӑлтавӗ пичет кӑларӑмӗ ҫӗнӗ ятпа тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑччӗ. Кӑҫал вара пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш пичечӗн кунне халалларӗҫ. Сӑвӑ вулакансен ӑмӑртӑвне кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та хутшӑнма пултарать. Конкурса ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа, пилӗк хайлавран кая мар пӑхмасӑр вӗренсе килмелле. Хӑй ҫырнӑ ҫаврӑмсем е чӑваш ҫыравҫисен сӑввисем кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Конкурсра сӑвӑ вулакансене жюри членӗсем хаклаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле сӑвӑ вуланине, сӑвӑ тӗшшине, илемне, артистлӑхне хаклаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансен ӳсӗм критерийӗ ҫук. Кирек кам та хутшӑнма пултарать. Тӗслӗхрен, пирӗн кӑҫал 70-тен иртнӗ хаҫат вулаканӗ те хутшӑнчӗ. Мӗнле паха чӑваш юрри. Ӑна анне юрланӑран-ши, алран кайми аки-сухи паян кунччен янранӑран-ши. 73-ри Лидия Ильдеркова Шупашкар районӗнчен ҫитнӗ. Сӑвӑ пулман пулсан, юрӑ пулман пулсан пурнӑҫ мӗн тери кичем пулӗччӗ тет вӑл. Хӑй ҫак вӑхӑта ҫитиччен пӑхмасӑр вӗреннӗ чӑваш сӑввисен шутне те пӗлмест Лидия Куприяновна. Вулама юратнисӗр пуҫне юрӑ ансамблӗпе сцена ҫине те тухать. Концерт ертсе пынӑ чухне поэтсен сӑввисемпе, калӑпӑр, Николай Карлин сӑввипе, Виталий Шемекеев сӑввипе, Альбина Юратун та, Зоя Сывлӑмпин та, Лидия Саринен те, Светлана Асаматӑн сӑввисемпе, Давыдов Анатрине те калатӑп. Ҫавсен сӑввисемпе усӑ куратӑп та кашни юрӑ умӗн юрату ҫинчен тӗкки юрату ҫинчен пӗр куплет каласа илетӗп. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен, тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Кӑҫал ӑмӑртӑва улттӑн хутшӑнчӗҫ. Валентина Белова хальхи вӑхӑтра килте ачапа ларать. Тӑван чӗлхене юратнипе чӑвашла калаҫакан пуканесем ӑсталама пуҫланӑ. Мӗн ачаран сӑвӑ ҫыраканскер баттл пирки пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр хӑйӗн хайлавӗсемпе тупӑшӑва хутшӑнас тенӗ. Ак тулалла эпӗ тухатӑп, кӗтетӗп шав-ха ваттине. Эх, Турӑран та-ҫке ыйтатӑп, илсе килсем теп кил енне. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Плешкова вара Шупашкарти 50-мӗш садикри ачасене тӑван ен культурипе, йӑли-йӗркипе кӑсӑклантарма тӑрӑшать. Кӗҫӗн ҫултисемпе вӑл 40 ҫул ытла ӗҫлет. Хальхи ҫӑмӑлах мар саманара чуна савӑнтарас, пӗчӗккисемпе ӗҫлеме хӑват пуҫтарас тесе килтӗм тет. Чӑваш юрри-сӑввисене ачасене хам юрлама, сӑвӑсем калама, ну, хамӑн интерес пур та, вӑл ҫынран килет. Хамӑн интерес пуррипе ачасен те ҫавӑн пек вӗрентеп. Халь тата юлашки вӑхӑтра эпӗ ҫав йывӑҫ туратти пырать-ха. Ҫав сыпӑккисене тураса-тураса ҫавсенчен эпир илемлӗ, вот, например, тӗслӗхрен ҫапла, хӗрарӑмӑн пуҫне тӑхӑнмалли тухья. Туса парап та малтан ҫав авал ӗнтӗ лицон питне туса парап та малалла ачасем ҫав тухьяна шӗкӗрин-шӗкӗрин ҫам пек укҫасемпе хунӑ пек хурса тухаҫҫӗ. Регина Чернова тӳресене хӑй ҫырнӑ хайлавсемпе тӗлӗнтерчӗ. Елена Кириллова та ӑмӑртӑва хавхаланса хатӗрленни сисӗнчӗ. Тапхӑртан тапхӑра куҫнӑ май конкурсантсен йышӗ пӗрерӗн чакса пычӗ. Финалта пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн Валентина Беловӑпа Татьяна Матросова тупӑшрӗҫ. Чыс, мухтав чӗлхемӗре, пурӑн ӗмӗр-ӗмӗрех. Ытла ҫитлӗ ӑс пухсан, чӑннипех чапа тухсан, теприне те пулӑшсамччӗ, ҫул уҫса ӑна парсамччӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ ирттернӗ поэзи баттлӗн кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ ятне тӳресем пӗр саслӑн пулса Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс, чӑваш филологийӗн тата журналистика факультечӗн студентне Татьяна Матросовӑна парас терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов. Ача-пӑча хушшинче театр искусствине аталантарас тӗллевпе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче ҫиччӗмӗш хут «Авансцена» фестиваль иртет. Кӑҫал шкулти студисенче, кружоксенче, культура ҫурчӗсенче ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑк артистсене астӑвӑм темӑпа ӗҫлесе пӑхма сӗннӗ. Пултарулӑх конкурсӗ пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ака уйӑхӗн 18-мӗшчен пырӗ. Хӑйсем тӗллӗн йӗркеленнӗ ача-пӑча коллективӗсен ӗҫӗсене икӗ номинацире хаклаҫҫӗ. Пӗр-пӗр спектакль сыпӑкне миниатюра выляса кӑтартмалла, тепӗр номинаци илемлӗ вуласси. Ҫак парнешӗн литературӑпа музыка хайлавӗпе профессионал актерсемпе режиссерсене тӗлӗнтермелле. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакансен ӳсӗмӗ ҫичӗ ҫултан пуҫласа 17 ҫулччен. Фестивале чӑвашла, вырӑсла тата Чӑваш Республикинче пурӑнакан ытти халӑх чӗлхипе калаҫса хутшӑнма юрать. Конкурс икӗ тапхӑрпа иртет. Малтанхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ака уйӑхӗн пӗрремӗшчен, иккӗмӗшӗ ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен 16-мӗшӗччен. Хальлӗхе вара конкурса хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ.